Video, hem video çekeceğim hem bu şekil lazım. Videoyu ne yaptın ki? Yani delil olarak elimde kalsın. Yaptım ben diyorum. Yok yok, hayır, alakası yok. Sen varsın yanımda ya. Sen yanımda varsın ya. Hem kameradan görmem lazım. Orası görünür bir yer değil. Ortak cam parça var mı ki? Nasıl? Orada oturtacağım bir şey var mı parça? Tabii var. Kanalın içine ısıtıcı oturtmam lazım da. Oturmazsa olmaz. Mesela şu an uğraşıyorum yani. En önemlisi o zaten. Neden delik bir yerdeymiş ama. Vallahi. Normalde bunun komple yatıp böyle takılması lazım aslında. Açılmıyor işte burası. Böyle bir yer yapmışlar ki. Evet. Açılmıyor. Oturduğu gibi ha. Evet. Oturması lazım. Yani oturmazsa sıkıntı. Tek kullanımlık yani. Ney? O parça. Oturmazsa bir daha yenisini takman lazım. Bir kere şansın var yani. Allah Allah. Küçük tatlı kaşığı gibi bir şey var mı? Var. Şurada herhalde. Aynen aç orayı. Bak oradayım şu an. Şu işimi görüyorum. Şurada. Ne oldu? Altıma tabure gibi bir şey var mı? Şuraya çıkma şansın var mı? Tabii. Bekle getireceğim.